Autoridade RAEOA kontrata empreza hodi jere otél cinco estrela. Hafoin aprezenta relatóriu ba xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão iha Tersa ne'e, koordenadór ZEEDOA João Gonçalves hateten, daudaun ne'e Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno kontrata ona empreza konsórsiu hodi jere otél cinco estrela iha RAEOA, tanba durante la halo manutensaun. Otél Oe-Upu reabilita tiha ona. Agora daudaun iha kuartu hamutuk 62. Ema toba tiha ona. Ne'ebé mak disponivel, ema uza tiha ona, ema bá hela iha ne'ebá. Seidauk kompletu hotu, com certeza, tanba ne'e obra boot, servisu, otél ne'e abandonadu durante tinan 5, ema nunka uza, ema nunka, liu tinan 5. Ema nunka uza, buat hotu-hotu dodok, kolxaun sira, kama sira dodok hotu, eletrisidade sira-ne'e, fiu sira-ne'e kotu hotu, balu tubu sira, bee sira-ne'e mós kotu hotu, tenke halo reabilitasaun ida ke boot tebetebes. I ami konsege kontrata kompañia ida, sira interesadu atu halo jestaun ba otél ne'e. I sira rasik, ho sira-nia osan rasik, tanba ita osan la iha. Ne'ebé ami tenke utiliza fali, buka investidór sira ne'ebé mak dispostu investe ho sira-nia osan. Sira mak investe, sira mak adia otél ne'e, i iha tempu badak, señór prezidente autoridade sei asina kontratu arrendamentu ida ho sira, para sira mak sei kaer otél ne'e ba iha futuru. Otél refere jere husi empreza konsórsiu husi Malázia, Indonézia no empreza nasionál balun, no orsamentu ne'ebé empreza sira uza hodi reabilita otél cinco estrela besik dolar amerikanu rihun 300. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.